À Villeflour, dans le logis du moulin, Paul sans peur dort du sommeil du juste. Mais pendant ce temps-là, au mas des cours, au village, on cherche Paul sans peur partout. Pas les gendarmes, non, parce que la sœur, on l'a retrouvée dans le cimetière juste vêtue de son drap blanc, pas morte, juste sonnée. Tout le village cherche Paul sans peur. Et c'est la vieille, l'édentée, celle qu'a pas plus qu'une Odanis Labucco. Elle fait partie de ces vieilles qui dorment toujours que d'un œil, toujours l'oreille ouverte. Elle, quand elle apprend ça, elle l'a vu, le Paul sans peur, partir dans la nuit, sortir par derrière et descendre la rivière, suivre la loquette en direction de Villeflour. Alors, elle va trouver la mère de Paul sans peur et elle lui glisse à l'oreille: pour sûr, ton Paul sans peur, bravasse comme il est. Il sera allé se cacher dans le moulin de Villeflour. Alors la mère de Paul sans peur blêmit, se lamente. On le sait bien dans le pays, jamais personne n'est sorti vivant de cette bâtisse hantée. Et le lendemain matin, alors que le jour se lève, c'est tout le village qui s'en va en cortège endeuillé vers le moulin hanté, la mère et le curé en tête. Arrivés au pied du moulin, tous s'arrêtent, silencieux, et le curé se met à réciter les prières pour les morts, repris par tous ceux qui sont là. Ça réveille Paul sans peur. Il se lève, il ouvre la fenêtre du moulin, et quand les gens voient Paul sans peur à la fenêtre du moulin, ils crient: «Au revenant!» Les hommes les plus vaillants détalent, les femmes s'évanouissent, même la vieille au capapuscunodanis labuco syncope et s'affale. Paul sans peur, sans se soucier de la frayeur qu'il provoque, invite les gens à entrer dans le moulin pour admirer son trésor et écouter son histoire. On préfère le laisser sortir. Il sort, embrasse sa mère et sa sœur, montre ses 3 boisseaux emplis de pièces d'argent. Et quand la vieille, l'édentée, se réveille sous une paire de claques et une giclée d'eau fraîche, elle se dresse, la vieille, en colère, va trouver Paul sans peur et lui dit: Tu es brave, Paul sans peur, vrai. Mais si rien ne te fait trembler, c'est que ton monde est étriqué, pas plus large que le ciel d'un oiseau en cage. Mais moi, ce soir, je t'invite à souper. Et je te parie, un de tes boisseaux emplis de pièces d'argent, que je suis capable, toute vieille que je suis, de te faire peur. Même pas peur. Quand Paul sans peur arrive chez la vieille ce soir-là, sur la table trône un chaudron fumant d'une bonne soupe à l'œuf et, posée à côté, une bonne foisse toute dorée. Paul sans peur s'attable, avale toute la soupe et louche sur la foisse. La vieille se lève, lui en coupe une belle part, la lui tend, et lui, il l'attrape et la fourre tout entière dans sa bouche. Alors il sursaute, son regard se tend, ses yeux s'écarquillent, il crie: Tu vois, la voilà, la peur. Paul sans peur sort de sa bouche encore emplumé, palpitant, affolé, un oiseau bien vivant. Paul sans peur regarde l'oiseau, regarde la vieille, se lève. C'est bon, la vieille, tu as gagné. Prends l'argent et le boisseau. Moi, je garde le ciel et l'oiseau. Et puis il sort, rend le ciel à l'oiseau.
et se met à le suivre les yeux rivés sur lui. Sans souci, il laisse tout derrière lui. Il part à travers bois, à travers jour et nuit. Il laisse tout derrière lui, sa mère, sa sœur, le village, le pêchorle, le roc du Singla. Il file, il marche à travers jour et nuit. Il suit l'oiseau, loin des chemins. Il marche jusqu'en haut, jusqu'au plateau de Lacan. Un grillon ou un milliard de grillons peuplent l'immensité, peuplent l'éternité. Paul sans peur s'arrête, émerveillé. Le passage du jour à la nuit a des mélancolies de vendredi saint. Un Dieu agonise la lumière. Pièce à pièce, voici s'abîmer l'édifice de la clarté, germer le palais du scintillement. La lumière est une échelle, elle meurt par échelons. C'est le bleu qui d'abord succombe. Rentre-t-il dans l'au-delà? Puis se défait le vert, telle la chevelure d'Ophélie. Le rouge résiste pied à pied, devient rougeaud, rougeâtre, avant de défaillir exsangue. C'est le tour de l'indigo. Il se perd dans un entrelac. L'Espagne rapatrie l'oranger. Ne reste plus au monde que les deux as de l'arc-en-ciel, le jaune et le violet. Comme il jaunit le jaune, comme il se violette le violet, ils tiennent l'affiche comme deux étoiles, sous les étoiles qui, une à une, éclosent des ténèbres pépiantes comme des poussins. Paul sans peur s'allonge, dos contre terre, ravi, les yeux plantés là-haut, et il s'endort. Et c'est le soleil qui se réveille, qui le réveille. Paul sans peur se lève, admire l'astre ensommeillé, et tout là-bas, il aperçoit un ciel plus bleu en bas. Pour sûr, il partira par là. Mais avant, il prend la longueur du jour pour goûter la largeur du monde.